aquí Bogotá, la bella capital de Colombia. Desde el moderno edificio de cristal en la calle 45, epicentro de la radio, les habla Melodía FM Estéreo. Ritmo para el cuerpo y el alma, armonía que despierta los sentidos, susurros mágicos para los oídos, estimulantes de pasiones, todo para los pies. Hay ritmo para el cuerpo y el alma, armonía que despierta los Y por acá hay más gente. Ese andén creo que no lo bota nada. Allá no hay nada. Ah, porque la lucha pasa mejor que la. ¡Ay, Coca-Cola, por favor! Porque es que voy a subir por el Parque de la Independencia. para el cuerpo y el alma, armonía que despierta. La guanábana es una fruta muy pero muy especial. Hoy traemos el sorbete de guanábana. Delicioso, puro, únicamente guanábana y leche larga vida endulzado con miel de abeja. Y tan económico, tan económico. No, el pedal, Ahora ya. también les ofrecemos la pulpa de guanábana. Como las amas de casa, en la tierra, en toda tu familia.